Hoia Jumal Eestit ja ei saa mitte vaiki olla kõlasid tänasel muusikute meeleavaldusel Jaani kiriku tornist Vabaduse väljakul. Ligi 200 muusiku endi pillid aga suurem osa ajast vaikisid. Kui kahurid pauguvad, siis muusad vaikivad. See on mitme tähenduslik antud olukorras, et inimestelt võetakse pillimängijatelt töö, siis on vaikus. On väljendatud vajadust osta muud kui relvastust, aga seda, et leida tööd ka nagu muusikutele või see oleks nagu väga oluline koondamiskoht, siis loomulikult kultuuriinimesed sellega nõus ei ole. Nii, milliste mõtetega täna siia tulite? Sellest nagu halbade mõtetega, et nii ei saa, kui kaotatakse ära kaks orkestrit, mis on meie nagu sümbolid. Et nagu, kui meil on midagi kaitsta riigi, siis on meie riigi keel, riigi kultuur ja kui me ise sellest lahti ütleme, siis minu hinnangul ei ole midagi kaitsta. Kaitseväeorkestri ja politsei- ja piirivalveorkestri on lubanud vajadusel enda õlma alla võtta ka Tallinna linn. Kaitseminister Kalle Laanet on aga nüüd teinud ettepaneku, et mõlemad orkestrid võiksid jätkata Eesti sõjamuuseumi koosseisus. Ma arvan, et see siiski ei ole lahendus meie kõigi jaoks, sellepärast et ma arvan, et muusika, kultuur ja kunst üleüldse on enamalt väärt kui olla museaal või olla kuskil eelarves, kuskil nurga taga. Ma arvan, et ikkagi jään selle juurde, et kaitsevägi koos oma orkestriga on tervik, nii nagu ta on kõikides riikides ümber kaudu meil siin. Ta on olnud seda 103 aastat ja ta peaks nii jätkuma. Prioriteedid on ikkagi riigil vist mujal ja hetkel valitsus küll praegu väga kultuurisõbralik ei ole, nii et praegu on näinud, et see nagu kultuuriinimes on tõesti väga suures mures ja hädas, sest nendest tegelikult liiga ei hoolita.